ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Our Lord, pour upon us patience and plant firmly our feet and give us victory over the deceiving people.